So I fi, ym mhersonol, dwi'n meddwl, mae yna 3 peth rili dyn ni wedi gwerthfawrogi mwy nag unrhyw beth arall, sef yn gyntaf, yr safpwynt annibynnol. Hynny di, gawn ni adborth gan CDPS sydd yn hollol annibynnol. Hefyd, mae gen nhw bobl sydd efo arbenigedd rili gwirioneddol. Maen nhw'n gwybod am be maen nhw'n sôn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n hollol hanfodol i ni fel awdurdod. Hefyd, trydydd peth i fi, fel sefydliad, dwi'n meddwl dyn ni wedi elwa yn fawr iawn o ran creu perthynas efo CDPS, oherwydd dos na ddim ochr masnachol iddo fel hynny di, dydyn nhw ddim yn trio gwerthu rhywbeth hir dymor, maen nhw jyst yna i helpu chdi. So, i fi, beth sydd wedi bod yn bwysig dros ben efo'r perthynas dyn ni wedi creu efo CDPS a beth sydd wedi digwydd ar ôl iddyn nhw gadael ni fel petai, ydy yr ffaith bod ni wedi magu hyder, really. A dyn ni wedi trio pethau sy'n ni ddim wedi trio, ond i bai bod ni wedi cael yr gwaith ar gael y perthynas efo CDPS. So, i fi, mae'r enghraifft o hwnna ydy bod ni'n gweithio lot mwy yn yr agored fel petai, a mae hwnna yn gwneud lles mawr i ni, a mae'n creu egni sy'n cynnal ei hunan, a mae hwnna wedi bod yn wych.